2025 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин тиһигэр элбэх кэрэ бэлиэ дааталардаах. Олортон биирдэстэрэ улуустааҕы методическай сулууспа тэриллибитэ 85 сылын бэлиэтиибит. История кэпсииринэн 1939 сыллаахха Саха сиригэр учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт тэриллибитэ. Билигин бу институт Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕирии сайдыытын уонна идэни үрдэтэр институт быһыытынан үлэлээн олорор. Ол кэнниттэн 1904 сыллаахха оройуоннарга педагогическай кабинеттары тэрийбиттэрэ. Ол курдук биһиги оройуоммутугар 1904 сыл балаҕан ыйын 23 күнүгэр оройуоннааҕы үөрэҕирии салаатын иһинэн бу педагогическай кабинет тэриллибитэ биллэр. Дьэ, онтон ыла бу улууспа үлэлээн күн бүгүн методическай үлэнэн улууспутугар үөрэҕирии салалтатын иһинэн информационнай методическай отдел 19 предметнай оройуоннааҕы методическай холбоһуктар, экспертнай уонна методическай советтар, оскуолалар дириэктэрдэрин солбуйааччылар семинардара, уһуйааннар методистарын советтара үлэлээн олороллор. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар бу методическай үлэҕэ кыттыыны ылар биһиги коллегаларбыт. Мин бастакы ыалдьыппыттан Елена Николаевна Еленаттан оройуоннааҕы начальнай кылаас учууталларын методическай холбоһугун салайааччытыттан дьэ бу холбоһук хайдах үлэлээн-хамсаан иһэрин билиһиннэрэргэ көрдөһөбүн. Улуустааҕы алын кылаас учууталларын холбоһуга үөрэх хаачыстыбатын үрдэтиигэ уонна көдьүүстээхтик тэрийиигэ сыаллаан-соруктаан үлэтин ыытар. Оҕо иитиитигэр, сайдыытыгар, оҕону сайыннарыыга улахан болҕомтону уурабыт. Уруок методическай таһыма, ону тэҥэ оҕону төрөппүтү кытта ыкса алтыһан үлэлииргэ Биһиги сорукпут бу курдугун алын кылаас учууталлара сүрдээх үчүгэйдик өйдүүбүт. Былаан быһыытынан биһиги улууспутугар авторскай проблемнай семинардары тиһигин быспакка ыытабыт. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылыгар аан бастакы авторскай семинарбыт балыктан орто оскуолатыгар буолан ааста. Өссө биир проблемнай семинар бэһис сылын быйыл бэһис сылын ыытыллар Майа орто оскуолатыгар Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуолаҕа. Бу семинарга алын кылаастарга аналлаах аһаҕас уруоктар, мастер-класстар, пед-квесттэр буолаллар. Маны таһынан биһиги улууспутугар алын кылаас оҕолоругар анаан предметнай олимпиадалар ханна баҕарар буолалларын курдук уонна саҥа ирдэбилгэ олоҕуран олимпиада саҥа көрүҥнэрин киллэрэн ол курдук математическай, финансовай, естественно-научнай грамотностарга олимпиадалар буолаллар. Оҕо дьоҕурдаах оҕолору өйөөн, биһиги чинчийэр конференциялары тэрийэбит. Ол курдук биһиэхэ күүтүүлээх конференцияларынан буолаллар Владимир Петрович Ларионов аатынан ааҕыылар, Сайын сайын диэн Павловскай орто оскуолатын ааҕыыта Гавриловскай ааҕыылар уонна Ыйдаах орто оскуолатыгар буолар. Маны таһынан биһиги бэлиэтиэхпин баҕарабыт, алын бэстээххэ икки оскуола баар. Бу оскуолалар биһиги холбоһукпут үлэтигэр сүрдээх активнай кыттыыны ылаллар. Биһиги өссө этиэхпин баҕарабыт бу ааҕыыга биһиэхэ Төҥүлү орто оскуолата сүрдээх киэҥник научнай таһымҥа тахсан үлэлии олорор. Бу проегын кини биһиги улууспутугар эмиэ болҕомтолоох ааҕааччы, вдумчивый читатель диэн кэтэхтэн олимпиада нөҥүө тарҕатар. Саҥа сүүрээннэринэн өссө биһиги быйылгы үөрэх дьылыгар мин киэн туттаардыахпытын сөп. Балыктаах орто оскуолатын Два крыла диэн проегын, Тумул орто оскуолатын Кэрэ сурук диэн проегын, Табаҕа орто оскуолата Остуоруйалыын алтыһыы диэн проектарын. Маны тэҥэ биһиги оскуолабытыгар агро оскуолаларга анаан Хаптаҕай, Дьабыыл, Хорообут оскуолалара эмиэ бэйэлэрин проектарын тарҕаталлар. Бу курдук биһиги алын кылаас учууталларын холбоһуга бу юбилейдаах сылы көрсө киэҥ хайысхалаах үлэни ыытарбытынан киэн туттуохпун баҕарабыт уонна инники былааммыт киэҥ, инники былааннарбыт туолуохтара диэн эрэнэбит. Эдэр педагогтары кытта үлэ, настаабынньыктааһын араас формалара улууска бааллар. Уонна бу биһиги улууспутугар ити үлэ. баай историялаах диэн этиэхпин баҕарабын. Холобурдаан этиэхпин баҕарабын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана наставниктарга анаан олохтообут бириэмийэтин бастакы лауреата, Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолатын дириэктэрин солбуйааччы Евгения Иннокентьевна Андросова бу үлэни бэйэтин оскуолатыгар үрдээх үчүгэйдик иилээн-саҕалаан тэрийэн сылдьар. Кини кэнниттэн бу бириэмийэҕэ биһиги улууспутуттан Балыктаах орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Ангелина Николаевна Говорова ылар чиэскэ тиксибитэ. Ангелина Николаевна бэйэтин оскуолатыгар эмиэ эдэр учууталлар оскуолаларын үрдээх үчүгэйдик тэрийэн үлэлэтэ сылдьар, ол туһунан кэпсииригэр көрдөһөбүн. Мин бастаан Балыктаахха үлэлии кэлэрбэр наставнигым Свинобоева Татьяна Петровна этэ. Мин киниттэн үрдээх элбэххэ үөрэммитим. Бэйэм бэйэм наставниктаабытым 11 сыла, 38 сыл педстажтаахпын, нуучча тылын уонна литературатын учууталабын, биэс выпуһу көччөх гына көтүтэн олох киэҥ артыгар атаарбытым. Түмсүүбүтүгэр саҥа кэлбит педагог үс сыл устата үөрэтии-иитии ньымаларын ымпыгар-чымпыгар, дьон-сэргэ ортотугар үлэлииргэ-хамсыырга уһуйуллар. Быһата, кини бэйэтин көрдөнөр кэмигэр Бу түмсүү баар буолан кини мунан-тэнэн хаалбат, эрэллээх, тирэх буолар дьонноох. Быйыл сэттэ эдэр педагогтаахпын. Ол эрээри үс сылларын ааспыт да дьонум бу түмсүүттэн тахсан хаалбаттар, биһигини кытта бииргэ сылдьаллар. Ол да иһин буолуо, кэккэбит сыл аайы кэҥээн иһэр, хаҥаан иһэр. Эдэр дьоҥҥо хас биирдиилэригэр өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегаларбыттан наставник аныыбын. Бу наставниктар күүрдээх айымньылаахтык, кинилэри кытта бииргэ индивидуальный образовательный маршрут диэн бырайыак оҥостон куолаан үлэлииллэр. Педагогтар методическай таһымнарын үрдэтиигэ улахан оруолу профессиональнай конкурстар ылаллар. Сайдан үүнэн таххыбыт билигин республикаҕа ыытылла турар методическай турниры ахтабыт. Бу турнир республикаҕа бастакынан ыытыллыбытыгар абсолютнай кыайыылааҕынан буолбут Майатааҕы лицей командатын капитана Андрей Владимирович Кычкин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Методическай турнир диэн учууталлар командаларын күрэҕэ буолар. Манна учууталлар бу бэйэлэрин сатабылларын, саҥа технологияны төһө баһылаабыттарын көрдөрүөхтээхтэр. Тыһыынча сүүрбэ алта сыллаахха бу күрэспит республика үрдүнэн онус үбүлүйдээх төгүлүн ыытыллаары турар. 2016 сыллаахха ити муус устар ыйыгар бу кыайыылаах буолан баран, оттон Хахабыт сирин чиэһин көмүскүү Ульяновскай куоракка барбыппыт. Манна буоллаҕына хамаандабытыгар биэс буолан барбыппыт. Уруогу Явловская Туяра Платоновна ыыппыта, физика уруогун ити хаҕанаттан дистанционный урок диэн олох хаҥата. Мастер-кылааһы Степанова Анна Викторовна ыыппыта, биология учуутала. Публичное выступление Жирков Федор Федорович. Конкурска кыттаммыт манна кэлэммит бу Сахабыт сиригэр итин опыппытын тахата хадааппыт, тахата таһырдьабыт диэххэ наада. Методическай турнир даҕан үчүгэй площадка буолар. Уонна бу конкурс бу именно Мэҥэ Хаҥаластан хаҕаламмыта диэн этиэххэ наада. Хас биирдии педагог курстарга сылдьан, маннык күрэхтэргэ кыттан, бэйэтин кэллиэгэлэрин, наставниктарын кытта алтыспыта биллэн туран үөрэтии, иитии процеһыгар улахан оруоллаах уонна хаачыстыба үрдүүрүгэр туһуланар дии саныыбыт. Александр Петрович Дайбаныра кини Тыллыматааҕы уһуйаан физкультурнай салайааччыта. Чахчы педагог конкурстарга, курстарга, семинарга кытыннаҕына идэтин таһыма олус үрдүүр дии саныыбын. Ол курдук оттон мин бэйэм улууска ыытыллар сыл бастыҥ иитээччитэ конкурска кыайан республикаҕа лауреат буоларбар миэхэ улахан күүс-көмө төһүү күүс буолбуттара наставниктарым. Түгэнинэн туһанаммын кинилэргэ улаханнык махтаныам этэ. Дария Федоровна Тимофеева аатынан Тыыллыматааҕы Күнчээн уһуйааммыт Ордук болҕомтону оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыыга, патриотическай иитиигэ уурабыт. Онно биһиэхэ араас бырайыактар үлэлииллэр. Ол курдук Сарыал хамсаныылара, Остуоруйа уонна мин, Төрөөбүт төрүт тылым кэскилэ курдук сүрүн бырайыактарбытыгар уһуйааммыт дьоҕус коллектива биэс буолан педагог уонна салайааччыбыт буоламмыт бары үлэлэһэбит. Ол курдук, хас да сыллааҕы үлэбитин түмэн быйыл улуус иитээччилэригэр үгэс буолбут тииҥ мэйии математика уонна мета олимпиадаларыгар бэлэмнэниигэ туһуламмыт семинар ыыттыбыт. Иитии-үөрэтии процеһын оттон хаачыстыбата атын таһымҥа тахсарыгар араас методическай күрэхтэр оруоллара олус улахан дии саныыбыт. Түмсүүлээх үлэбитин чопчулуурбутугар кырдьык төһүү күүһүнэн уонна биһиэхэ буолаллар биһиги, биллэн турар, наставниктарбыт. Быйылгы үбүлүөйдээх дьылбыт сүрүн тэрээһининэн биһиэхэ методическай марафон буола турар. Ол туһунан улуустааҕы үөрэҕирии салалтатын кылаабынай исписэлииһэ Мария Николаевна Ларионова билиһиннэриэҕэ. Марафон урок как педагогический феномен диэн тиэмэҕэ күрэх быһыытынан ыытылла турар. Сүрүн сыалынан уруоктар, дьарыктар ыытыллар хаачыстыбаларын үрдэтии буолар. Марафон ыйдарынан аҕыс түһүмэхтээх, түһүмэх аайы тус-туспа сорудахтардаах буолла. Холобур, тематическай педсоветтары ыытыы, наставниктар аһаҕас уруоктарын, дьарыктары көрүү, методическай холбоһуктар айар отчуоттарын тэрийии. Бу методическай марафон тэрээһин түмүгүнэн бөлөҕүнэн арааран кыайыылаахтары быһаарыы буолар. Ити курдук биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу үбүлүөйдээх методическай сулууспа 85 сылын устата элбэх араас тэрээһиннэри ыыттыбыт. Учууталлар, иитээччилэр, эбии үөрэхтээһин педагогтарын идэлэринэн уонна методическай таһымнарын үрдэтиигэ туһулаан элбэх куурустар, семинардар, маастар-кылаастар, фестиваллар ыытылыннылар уонна этиллибитин курдук сүрүн тэрээһиммит методическай марафон бу бүтэһик ыйыгар тиийдэ. Онон мин бу биэриибитин түмүктээри олорон бары ветераннары, коллегаларбытын 85 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна салгыытын саҥаттан саҥа санаалар үөскээннэр бу биһиги учууталларбыт, иитээччилэрбит, бары педагогтар таһымнара үрдүүрүгэр уонна онтон сиэттэрэн улууска үөрэх хаачыстыбата тупсарыгар салгыы ситиһиилээхтик үлэлииллэригэр баҕарабын.